Tungi lau mandapoton huta Jerusalem saat mana sida tu sosok Betpage magronokon tolok cetun siani madisuku Jesus siana dua halak ni nama lau mahamu tu sosok na di jolomunaan mamitok jumpa kamu madisi tabat harode sada rap dohot anakna raghari joroto guhamu mait bau. Jadi molotung adong nama tok hatana tuhamu alusiamu ma nagkodoi di Tuhani dungi pitok loason nama alai masa pesi songoni asa cupang nahina taon ni panuriangi pabohamu matu bagusion idama nako maga jami manopotau nalabok do wahana holode du huludana doh anak ni holode beban lau makasisiani patu paon na di dokon ni Jesus tu nasida di buan nasida mahado de idol anakna di apeon maulos nasida tu kicangna los di pahudul ma Jesus tu atas nai bebas yana to gopi pai bakon ulos nasida tu darani ade benar manaliki akarating hau ni akarating ni hau jadi pipas serak kondisi alai sudena to gopi akana di jolona nang mangihut siat pudi pe mangolok walaupun Hosiana di anak ni Raja Daud pinasupasu ma narom mau hite gua ni Tuhani Hosiana ma dikicak jadi dinabongoti ibana tu huta Jerusalem gau ma nasautai akan ni nama isi do halaki jadi pandok na togopi ma Jesus panugiang idoi nasian huta Nazaret na diduat Galilea tungi dibongoti Jesus ma bagas jogo ni debata tipabali masiani saluhut akan namang gadisi dohot manuhori disi ditungkalikon do meja ni akas itu kari hebeng go dibaku ni akas si gadis tarabati los tidok matu nasida bagas pertangyangan do koar ni bagasu linnas surati alai kabeliang ni padobo doi di bekamu dungi didapoton akan nama pitung do na lupun maibana tu bagas jogoi jadi di pamalum mana sida alai soko situ tuma akka situ animalim do si foto surat magdida halongangan na pinabai nai nang upege dakdanak akan nama jauh di bagas jogo Hosiana di anak ni Raja Daud los tidok matu nasida di bege hodo hata nasidaon jadi dokjes matu nasida ubegero dang dong di jahamu wa suara ni akan dakdanak dohot poso-poso di patugai ho kabi puji-pujian donge tidak dikon manasida buang mai banasian hutai dopak Betania los disima nagbongin alai torang ni arinai lau mulak tu hutai malema di lala dongi di dama di dalani hau aras sakabona jadi didapoton ma habe holan bulu saping do jupang sadisi kabilok matu hawi naso jadi beho magpagwe olat nion jadi pitoga hagma hau arai maglidai akasisiani takhalomong mago hanasida akani nama di tepunai hau arai jadi diarusi Jesus manasida natutudo na hudokon tuhamu au na puksiamu sokanggugo hamu dada holan songon natu hau ara oteng patu pangmuna sadok garitu dolokan do honon muna musat maho jalamada butu Daud garis saudo ai jalo on muna do saluhut nasa na pinangidu muna di tangyang muna angko na puksiamu jadi dung bongot ibana tu bagas jogoi lau mangajari disi didapoton akasituani marim dok situani bangsoi ma ibana akan ni nama huwa sodia di pangasauko dungi ni na Jesus ma mangalusi nasida au ma jolo manuku kamu tukpe dialusi hamu au asa pabuwa kutuhamu manang huwa sodia upangasau di pambainaki ia padi Dionisi Johannes siat dia doi
sian banwagi jangdo manang sian jolma manusia dungi makpikir manasida sama nasida songonon ianita sian banwagi jangdo honon nama buasa sori hapok siai hamu ibana anggota dok anon sian jolma sia biarata mana togopi ai panugang dosi Johannes di rohani jolma saluhutna kabinina nasida mangalusi Yesus daku boto hami las Roma natana tu nasida atong au pedang pabuaku tuhamu manang huaso dia upangasaun patu paun ulau ki alai beharo di wahamuna adong dua anak ni nasahalak jadi dobot masih hahaan di dogma tuibana lau mahoana ha sadagion mangula tupolakta alai go malusna dangolo au hape disosoli dohana muse kabe saut maibana lau ia ama-amai ditopot masyang yani lasongoni do hatana kabididoki mangalusi olo tuan hape dang saut lau ise sian nasida na duai mangulahon pinangido ni ama nasida jadi dok nasida matu ibana sihaanido dungi tidok cis matu nasida situtu do nahudok kontohamu taganan do halak si jalopeo do boguna jahat bongok tu haga jauh di debata unang hamu ainago do si Johannes tu hamu di dalam hati koran dang dihapok si hamu ibana ale yang ko akka si jalopeo do akka boguna jahat posiado di dahamu do inian lostong sori hamu ko hamuna lau makapok siya ibana bege hamu masa pamana asing adong masa halak na moga na mamuka pok gugda diadangi di halima pangilangan di bagasan di pauli magudang na di pasahan matuaka pangula dongi maguta sada maibana dong jupang tikina mabuat pagwena disuruh maakan naposona manobot pangulai macaro pagwena jadi ditakut aka pangulai manaposona nasada dirobuti nasada dibunuh nasada didangguri dohot batu dungi diulahi namogai maksuru naposona aka na asing tumogop sian napagcoloi lasongoni do dipabain pangulai tu nasida pakuri disuruh tu nasida anakna ainina rohana ga biya rohana sida mida anaki alai magdida anaki didok akka pangulai sama nasida odo sitian poglaki betama tapusai bana asa dihita sitian onai jadi takut nasida maibana kiocag siat poglaki laos tipusa mologo sogok pakolaki ahama bainota tuaka pangulai kabe ni nasida mandok ibana tongcok budo pamununa di aka pakjahati jadi pasato nama pokla anggungna tu pangulan asing akan nama ngalehon pakbuena ditikinai dungi di dokjes matu nasida beha dang dung di jahamu disukati ia batu nabi nolokon ia kapat de bagasi apalai do kabe batu pak sui pak tunggul pinamasan itu hani doi calah halongangan doi di damatata di baheni umbain nahudok tuhamu buato do haga joni di batasian hamu jalalehonon nama tu bangsona olom habuan pak buena mago sama garuk na tinggang tu batuon cala mago pumaganuk na tiningangan na jadi dong di bege akasitu ni marim do pagi si upamanei di atoma nasida do hinatao na disi jadi di duli nasida dalam manakop ibana alema biak do nasida mira to kopi panuriang do ibana di rohana sida